ndiyanamkela ku simple equations sinesikali ke apha phambi kwethu kwaye siyabona ukuba isikali sethu siyalingana macala sinombuzo ke kufuneka siwuphendule kwesi sikali sethu lo mbuzo ke, si si ke ubonakaliswa leli yaphawu lombuzo siyibiza ngokuba yi-question mark ngolwimi lwamangesi siphinde ke sibe nezabhokisana zincinci inye ibubunzima buyikhilogram enye kuo omabini amacala isikali sethu phaya ngasekhohlo nangasekunene umbuzo ke ngokuba singenza ntoni na kuwo omabini la macala esikali sethu ukuze sazi ukuba ubunzima balaa bhokisi siyibhale ngophawu lombuzo bulingana nabani na mhlawumbi ke singasebenzisa ukuthi sidibanise okanye sithabathe kwezi bhokisi makhe siyicingekele nto ukuba singayenza kanjani na ukuze sikwazi ke kuza kufuneka sizame ukushiyeka noLuya Paulu Mbuzo kwiqala elinye kwesaskali sethu xa sinokuthi ke sisuse ezabhokisi kweliyaqala langasekhohlo londo ingashiya iskali sethu singalingani siza kunyuka kweliyaqala langasekhohlo sise sihle kweliyaqala langasekunene londo itethe ukuba Indo esiyenzayo kuzakufuneka senze iqhinga eliza kushiya iskali sethu sihlale silingana maqala elona qhinga ke sinoku lenza kukuba sisuse ibhokisi ezilingana nayo kuwamabini lamaxala eskali sethu maki sizame kengoku kususa ibhokisi zibe ndathu kweli ayaxala langasekhohlo phaya ku isgalu sethu uze ukhumbule ukuba kuba ususe nje kweli ayaxala langasekhohlo isgalu sethu asizokulingana londo itethe ukuba kuza kufuneka sisuse zibe ndathu na kweli ayaxala langasekunene masizisuse ke iibhokisi zibe ntathu nakweliyacalalangasekunene ukuze sigcine isikali sethu silinga namacala nanjengoko ke sibona ukuba isikali sethu siyalinganamacala xa sisuse ibhokisi ezindathu macala esikali sethu sithe sishiyeke nokuba lombuzo phaya kweliyacala langasekhohlo lilingana neebhokisi ezisixhenxe kweliyacala langasekunene sibe ke ngoku umbuzo wethu nebesinawo into yokuba mbuzo lombuzo kweliyacala langasekhohlo lulingana nebhokisi ezisixhenxe kweliyacala langasekunene